Game 2 na ta, game 2. Sir Babil, para 1. 1-0 ang score. Service yung Babil para 2. 2-0 na, 2-0. Kine, service yung Babil para 3. Alex. Out ball. 2-0, side out. Service yung Gmail para 1. 1 na. 1-2 ang score. O sa lilabaw ang team mark. Service yung Gmail para 2. Iguales. Ngil-ngigan cut pagiday. Iguales 2 na. Kene, service yung 3. Kasod. Das ubos ni Agi. Side out. Iguales 2 ang score. Service yung mark para labaw. 3-2 ang score. Kilid ang service yung mark. Lisod kay kuhaon. 3-2. Kini service yung mark para 4. Ngiga mabiloy. Huwag ang bula. 4-2 na. Labaw nagduha ang team mark. Mabel, Alex para 5. Jerome. Out ball, side out. 4-2 ang score. Adlang Martes. Wibes. Adlang Wibes. 3-4 ang score. Usa na nilabaw ang atbang. Gaya-gaya pa na Jerome Flores. Jimil, gaya sa ning tapara. Service ng Flores. Flores. Ngilingigang picture Flores Iguales 4 na. Galing by Flores. Ini igual para 5. Alex. Side out. Iguales 4 ang score. Kabindoy court, Kabindoy. Volleyball din dayon. Maduaan mo diri kung manong maduaan na tag pisong tao. Nang lingaw ra ta mga tao, nang lingaw ra. Kuha. Jimil, terus ngigang Jimil. Side out. Iguales 4. Service yung Jerome para 5. 5 na. 5-4. Kini para bali. Bali na. Change court. Size 4 ang score. Hindi ka service yung Jerome. Naras ni tama ng bula. Cut pagid. Size 4. Kini service yung Jerome para City. Mabil. Ang ngigang Gmail gipiktusan. Lipatang mark. City na. City 4. Jerome para 8. Kuhang mark. Jerome, bunal. Mabil. Kuha. Balik. Ngilingigang Flores. Kilid kayo. 8-4 ang score. Labaw nag-upat ang team Flores. Jerome. Mabil. Navy na. Navy 4 ang score. Alex. Side out. Isod pag bulang Alex. Navy 4. Kini service yung Alex para 5. Kuha. Ang ngigang Flores Kilid yung timbre. Side out gapon. Navy 4. Ini servisyo Gmail para Gis. Agay. Out ball. Side out. 9-4. Kini servisyo Mark para 5.
Do. 5 na. Hindi servisyo. Kilig kayo. 5 na ibi. Kani precise. Do. Flores. Alex. Kasod Lex. Sayang bola Lex. Side out. 9-5 ang score. Kini Flores. Parajis. Lobo. Kuha ka ba no? Mark. Mabil. Gis na. G5 score. 5 nilabaw ang Team Flores. Jerome Mabil. Gmail. G5. Kini Praonsi. Serbisyong Flores. Lobo. Kuha Alex. Kuha. Jerome. Bunal. Gibunalan. Bikil na. Walitaos Leo. Side out. 5 Gis ang score. Kini servisyo mobil. Precise. Kuha. Giliatan da. Size. Gis ang score. Giat nganda ni Mark. Size Gis. Servisyo mobil. Prosity. Da. Kuha. Kuha mobil. Jerome Bunal. Out ball. City na. City Gis. Ay, sige. Okay. Rotso. Kuha. Mabil. Gmail. Agay. Side out. City Gis ang score. Service yung Gmail. Para 11. Mabil. Timbre. Flores. Kuha. Ang ilngigan Gmail Pictosoy. Wakwang Alex. 11 na. 11 City. Kini. Para game ball. Gmail. Game ball. 2 ducks na. Game 1, game 2. Daog ang Team Flores. Jerome, Gmail.